Halleluiah. Tuni-in ah Jesu Khrih pen bangci muh theih ding, koici bangah i Topa Jesu Khrist tawh kimu thei ding cih pen tuni-in ah i gen nuam hi. Mangmuhna a lian 3 a neu 20na sim ni. Kongkhak ah dingin kong ka hong kiu hi. Ka aw za-in kong hong honte kiangah lutin an ka nekhawm ding uh hi. Keimah zong gualzo-in ka Pa tokhom ah ka tutkhawm uh mah bangin a gualzote khempeuh zong kei tawh ka tokhom tungah hong tukhawm theih nadingun thu ka pia ding hi. Tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un, ci-in a ngen hi. Simkhiat Topa kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Jesu Khazih tawh a kimu mite pen Pasian a mu hi-in ah, Jesu Khazih a mu mi in ah nuntakna a mu hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu khin zo hi. Mangmuhna Lai Siangtho sungah lungsim kongkhak a hong hon mite kiangah sungtungin pusuakin an nekhawm tui dawnkhawmin ka om ding hi, ci. Topa Jesu tawh i kimuh theih nadingin ah lungsim kongkhak i hon ding tuni-in ah a gen nuam hi. Tua hi-in ah mihingte limlim Pasian in ah a hong bawl takteh hong koici bawl hiam cih leh, khatna ah i pumpi taksa maw, a nihna ah sisan, tua khit zawh ciangin ah ama hu a kha, hih thum a kigawm in ah Pasian in mihing bawl in ah, tua thum a kigawm tak ciangin lungsim ngaihsutna a nei mihing hong piangkhia hi, ci-in ah i gen nuam hi. Tua lungsim ngaihsutna a om laisiah a Pasian kizong thei, kingaihsun thei, kimu thei. Ahi hang tua lungsim ngaihsutna a bei khit ciangin ah Pasian kizong thei nawn lo in ah kimu thei nawn lo hi, cih pen i gen nuam hi. Tua ahih manin ah i sih ma, i nuntak sung, i hunsan laitak mahin i lungsim ngaihsutna a bei ma in ah Jesu Khazih pen zong in ah Jesu Khazih i muh ding tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua leh Topa Jesu pen bangci zon ding hiam cih leh, khatna ah lungsim khensatna tawh zong ding. Jesu Khazih tawh ka kimuh masiah, Jesu Khazih ka muh masiah zong ding. Jesu ka muh loh phamawh, Jesu ka muh kei leh pen nuntakna mu lo ding ka hih manin ah, amah pen na dang khempeuh sangin ah nambat khat ah ka muh kul hi, ci-a lungsim khensatna tawh i zon ding tuni-in ah nambat khatna i gen nuam hi. Tua banga lungsim khensatna tawh i zon kei leh pen kimu kha lo ding. Bang hang hiam cih leh ngaihsutna a dang tampi tak hi leitungah om ahih manin ah, tua ngaihsutna dangte in hong dep ding mate, sum zon nopna, mi tawh kiho nopna, phone et nopna, maw tawh ahi zongin ah, pawi khat peuhpeuh pai nopna cih dan lungsim dang tampi tak om ahih manin ah, Topa Jesu Khazih tawh kimuh theih nadingin i lungsim khensatna piak masak kul hi. Tua i lungsim i khensatna tungtawn a na dang khempeuh zong paisan in ah Jesu i zon leh bek kimu ding hi, ci-in ah nambat khatna i gen nuam hi. A nihna ah Jesu tawh i kimuh theih nadingin ah lungsim khensatna i piak khit teh i lungsim kongkhak hon ding. I ngaihsutna sungah Jesu Khazih ngaihsun ding. Tua i ngaihsutna sungah Jesu Khazih pen i muh theih ding tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. Tua hi-in ah ngaihsutna a dang maw, ngaihsutna a dang koih lo dingin ah Topa Jesu Khazih mah i lungsim sung ngaihsun ciuteu dingin ah, tua i lungsim ngaihsutna pen mun dangah pialsak lo ding. Mun dangah a pialsak thei ding a om leh tuate pen hemkhia phot ding maw. Tua ahih manin ah ngaihsutna, lungsim kongkhak honna tawh Jesu Khazih i zon tak ciangin ah kimu pah thei ding hi, ci-in ah i gen nuam hi. Tua hi-in ah ngaihsutna i piak zawh kei a, thu ngen kim lai, lasa kim lai in ah ngaihsutna dang a om leh, tua i ngaihsutna dang khat sungah pen i lungsim na pai ta maw. In ah thu ngen kim lai a i inn khawng zong kiciah thei mate, gentehna in Carmel mual tung bang thu ngen dia pai to. Ahi hang a lungsim ngaihsutna pen Kawlpi khua na om cih dan maw, tua dan a a ngaihsutna limlim Jesu i muh nadingah i hun i piak kei leh, i ngaihsutna sung limlim pan Topa Jesu i zon kei leh pen kimu kha lo ding hi. Tua ahih manin ah lungsim kongkhak honsa in Jesu Khazih muh mateng ka muh loh phamawh hi ci-a i zon cinten leh pen Jesu Khrih tawh kimu kha ding hi hang ci-in ah tuni-in ah i gen nuam hi. A thumna bang hiam cih leh Jesu Khrih pen na lungsim ngaihsutna sungah na muh theih donga thu ngen in. Kamtuam pauna ahi a, kamtuam lo tawh ahi zongin ah thudang ngaihsun nawn vet lo a, thu ngen, kamtuam pau, Topa Jesu sam, mate, Kha Siangtho sam a thu na ngetna sung panin ah i kha sungah, mate, Kha Siangtho i hopihna tawh ahi zongin ah, Kha Siangtho hong lawnna tawh ahi zongin ah Jesu Khrih na muh theih nadingin ah Kha Siangtho nang pen hong huh ding hi ci-in ah zong i gen nuam hi. Jesu Khrih i muh theih nadingin nambat khatna ah lungsim khensatna neih kul. Nambat nihna ah i lungsim ngaihsutna khempeuh Jesu Khrih va pia ding. Tua i lungsim ngaihsutna khempeuh i piak kawmkawm a thu ngen ding. Amen. Tua i thungetna tungtawn a Kha Siangtho in ah Jesu Khrih tawh i kimuh theih nading, Jesu hopihna aw i zak theih nadingin ah hong huh ding hi ci-in ah i gen nuam hi. Paunak a lian 8 a neu 35na. Kei hong mu mi in nuntakna a mu hi a, Topa mai-ah maipha ngah ahi hi. Ahi zongin kei hong mu lo mi amah mah a kisusia hi a, kei hong mu dah peuhmah a si nuam ahi hi. Jesu Khrih i muh leh nuntakna a mu. Amen. Jesu Khrih a mu kha lo peuhmah pen sihna sung a tung ding, amah le amah a kithat hi ci-in ah Lai Siangtho in ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah Jesu Khrih tawh a kimu mi, Jesu Khazih a mu cian mi, a theitel mite in ah nuntakna ngah ding hi ci-in ah Lai Siangtho sungah i muh mah bangin tunin Jesu Khrih tawh i kimuh theih nading hih hun tomno sungah a kihanthawn nuam hi hang. Johan a lian 17 a neu 3na sungah, nang bek a man Pasian na hihna thu le nangmah in na hong sawl Jesu Khazih hong theihtelna pen amaute adingin nuntak tawntung ngah nading lampi ahi hi. Jesu Khazih i theihtel sitsetna pen nuntak tawntungna ngah nading ahi hi. Tua ahih manin Jesu Khrih pen i muhtel kul, i theihtel sitset kul hi cih zong tuni-in ah i gen nuam hi. Johan a lian 14na sungah Philip in ah Topa Jesu kiangah bang na ci hiam cih leh, Topa aw, tua ahih leh Pa hong lak in, Pasian hong lak lecin ka lung uh kim ding hi, ci ahi ve. Hi na, Johan a lian 14 a neu 8 pan sim leng, tua ciangin Philip in, Topa aw, Pa hong lak lecin ka lung uh kim pah ding hi, a cih leh, Jesu in, Philip aw, hih tan vei omkhawm khin nakpi kei hong thei nai lo na hi hiam? Kei a hong mu khinte in Pa a mu khin ahih manin bang hangin Pa hong lak in ci thei na hi hiam? Kei pen Pa tawh pumkhat ka hih lamtak um lo na hi hiam? Note tungah kong ngen thute keima thu bek tawh a hong ngenkhia ka hi kei a, kei tawh a om Pa Pasian in na semin a hong gen ahi hi. Pa tawh pumkhat ka hihna thu hoihtakin hong um in. Na hong up nai kei uh leh zong ka na lamdang bawlnate hangin hong um beek un. A mantakin ka hong gen in ah, kei hong umte in keima sepnate mah sem ding hi. Kei na hong muh leh Pasian Pa a mu na hi hi. Jesu Khrih a mu mi in Paunak Lai Siangtho sungah nuntakna mu hi. Pasian a mu mi in nuntakna a mu. Pasian a mu i cihte kuate hiam cih leh Jesu Khrih a mu mite. Halleluiah. Tua leh tua Jesu Khrih i muh theih nadingin ah bang cih ding hiam cih leh, khatna ah lungsim khensatna tawh zong ding. Nihna ah i ngaihsutna khempeuh tawh zong ding. Tua tungtawn a Kha Siangtho in ah lam hong lak dingin ah Jesu Khrih tawh i kimuh theih nadingin ah aman hong hilh ding hi cih pen i gen nuam hi. Tua pen Jesu Khrih tawh muh theih nading zon zia maw? Khristian hi ta leh, Khristian lo hi ta leh, gentehna Laipian sung bang pan Jesu tawh i kimuh nop leh zong lungsim khensatna pia ding, i lungsim khempeuh tawh tua Jesu pen sam ding, thu ngen ding maw? Kha Siangtho huhna ngen ding. Tua tungtawn in ah Jesu Khrih tawh kimu thei ding hi cih pen tunin i gen nuam hi. Tua Kha Siangtho i hong lamhilhna tungtawn in ah a tet a mah khan mate nuntak tawntungna ngah nading i khamuanna pen Topa Jesu in ah hong pia ding hi cih pen gen nuam hi hang. Hi na, Efesa a lian 1 a neu 13, 14na sungah, note in lungdamna thu a manza in Khrist na up khit uh ciangin Pasian in ama mi na hihna uh a kilat nadingin ah Kha Siangtho hong piakna tawh hong ciamteh hi ci. Jesu Khrist i up khit, i muh khit tak ciang Pasian mi taktak hihna a kilat nading te Kha Siangtho hong kipia, Kha Siangtho tawh hong kiciamteh hi ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua hi-in ah i mailam nuntakna ading, mate, i tawntung nuntakna ading a pen Topa Jesu ka um cih ziau tawh om ding hi lo-in ah, Jesu Khrist mahmah tawh a kimu ngiat, Jesu Khrist mahmah kiang pan a, mate, teci pan a a ngah ngiat i hih ding pen tuni-in ah kideihsak hi hang. Tua hi-in hih Lai Siangtho sungah i sim tak ciangin ah mi khat in ah a lungsim a bei ma a ngaihsut theih laitakin ah Jesu tawh a kimuh kei leh pen a kimuh theih kik ding hun om nawn lo. Tua ahih manin ah Jesu Khrist tawh kimuh theih nadingin ah i lungsim a bei ma, i huhsanna a bei ma, Jesu Khrist i muh theih hun laitakin ah hih gupna i ngah theih nading, Kha Siangtho teci panna, Jesu Khrist i kiang pan a hong sanna thu i ngah theih nadingin ah lungsim kongkhak hon in, lungsim khempeuh tawh thu ngen takpi a i zon ding ci-in ah tuni-in ah i kihanthawn nuam hi. Lungdamna Johan a lian 7, a neu 37na pan simsuk lehang, a dangtak na om uh leh ka kiangah hong pai unla tui hong dawn un. Tuni-in ah nuntak tawntungna a dangtak, mate, i om zenzen leh Jesu kiangah va pai-in ah va dawn ni ci-in ah hong gen nuam ing. Mangmuhna 22, a neu 17na sungah Topa Jesu in ah a nunung penpen kamvaithakna khat hong nei in ah, tua pen bang hiam cih leh, Kha Siangtho le mo thak in Jesu kiangah hong pai in a ci uh hi. Hih thu a za mi khempeuh in zong Jesu aw hong pai in ci ta uh hen. A dangtak mi khempeuh hong pai uh henla, a deih khempeuh in nuntakna tui a khongin hong la ta uh hen. I simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Dangtakna cih tak ciangin ah tui duh, mate, gentehna nisa luan tui duh dangtakna zong dangtakna mah. Ahi hang hih Lai Siangtho i hong gen dangtakna pen bang hiam cih leh, mi khat peuhpeuh in tapidaw hi ta leh, tapidaw lo hi ta leh, mihing a kici limlim khat peuhpeuh in nuntak tawntungna a lunggulh a, a nungta Pasian a dangtak leh keimah Jesu kiangah hong pai ta hen. A khawn khongin ka piak nuntak tawntungna hong la hen ci-in ah Lai Siangtho sungah hong hilh ahi hi. Amen. Tua nuntak tawntungna pen Jesu Khrist kiang bek pan kingah thei ahih manin ah Jesu tawh kimuh kul. Jesu kiang panin ah tua nuntak tawntungna pen kisang thei bek, midang in pia thei lo, Pasian dang in pia thei lo ahih manin ah tunin Jesu pen i muh loh phamawh. Tua ahih manin ah Tapa a mu mi nuntakna a mu, Jesu Khrist tawh a kimu mi in nuntakna a mu hi ci-in ah Lai Siangtho sungah hong hilh hi. Tua leh Jesu tawh i kimuh theih nadingin ah mualtung kah kul hiam, biakinn pai kul hiam, ahih kei leh koi cih ding? Mate, Jesu tawh kimuh theih nadingin ah mualtung zong thupi, nguam sung zong thupi, biakinn zong thupi mah, ahi hang tuate khempeuh sangah Jesu Khrist tawh kimuh theih nading pen koi san mun hiam cih leh lungsim ngaihsutna sung panin ah khensat piakna tawh thu ngen a i zon leh pen kimu ding hi ci-in ah i gen nuam hi. Hi-in ah mualtung i pai hang zong kimu lo thei maw, guam sung i tuak hang zong kimu lo thei. Tua ahih manin ah Jesu tawh i kimuh theih nadingin ah gamdaihna mun, a siangtho mun, thungetna bukte ahi zongin ah, thungetna buangte ahi zongin ah va pai-in ah lungsim khensatna tawh a zong i hih leh pen mu takpi ding hi hang ci-in ah tunin i gen nuam hi. Tua ahih manin kong it sanggam u le naute, tuni-in ah na dangtakna pen nuntak tawntungna na ngah nading dangtak na hih leh Jesu Khrist bekin hong pia thei ahih manin ah hih Jesu tawh na kimuh theih zia ding, na lungsim kongkhak hon a, na lungsim sung pan na muh theih ding pen tuni-in ah itna tawh hong gen nuam ing. Tua hi-in ah i Topa Jesu Khrist tawh i kimuh theih nadingin ah nambat khatna ah lungsim khentatna pia a i zon ding tua hong gen nuam ing. A nihna ah lungsim ngaihsutna khempeuh tawh zong ding. Amen. I lungsim kongkhak hon dingin ah i lungsim ngaihsutna khempeuh tawh Jesu Khrist i zon tak ciangin ah tua i lungsim i kha sung panin ah amah kimu thei ding hi ci-in ah tuni-in ah i gen nuam hi. Mangmuhna a lian 3 a neu 20na sungah lungsim kongkhak mai-ah kei ka ding hi ci. Tua lungsim kongkhak a hong honte sungah keimah sungtum pusuakin amaute tawh an ne khawm tui dawn khawmin ka om ding hi. I ngaihsutna, i lungsim ngaihsutna i a mai-ah Jesu Khazih pen na ding khin. Tua ahih manin ah i lungsim ngaihsutna tawh, mate, Jesu i zon takteh, i lungsim khempeuh tawh i zon takteh kimu thei ding cih pen Lai Siangtho i hong hilhna hi. Tua leh a tomin gen ni ci leng bang hiam cih leh lungsim khempeuh sungkhia a, lungsim khempeuh khensatna tawh i zon tak ciang Jesu kimu ding hi ci-in ah tuni-in a gen nuam hi hang. Tua hi-in ah Jesu Khazih tawh a kimukim dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ei.